Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 8 a neu 19 panin ah 21na sungah en le hang. Topa Jesu in ah Pasian thugen in ah a om laitakin ah inn pualam panin ah mi pawlkhat in ah Topa Jesu kiangah, na nu le na sanggamte in ah nang hong mu nuamin inn pualam panin ah hong ngak hi, ci-in ah Topa Jesu a sapna thu i thei hi. Tua khit teh Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kuate in ah ka nu le ka sanggamte ahi hiam? Pasian thu za a a um a nuntakpihte in ah ka nu le ka sanggamte hi, ci-in ah Topa Jesu in dawng hi. Tuni hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam cih leh, ei leitung mite i i theihna in ah khat le khat kinaina, khat le khat ki-itna pen i nu i sanggamte tawh ki-it pen hi hang cih pen ei leitung mite khat le khat kithei hi hang. Leitungah i it penpen i nu hi, i sanggamte hi, i pa hi cih thei i hih manin ah na nu le na sanggamte in ah nang ngak hi, ci-in ah Topa Jesu kiangah gen ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih a thugente i theihna behlapsak nuam ahih manin ah amaute theihna behlap nadingin ah a phi a dang khat tawh na dawng hi. Tua in ah bang hiam cih leh, kuate in ka nu le ka sanggamte ahi hiam cihna hi. Hih a pualam a om mite in ah Tonu Maria pen Topa Jesu i nu ahih lam tel mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu adingin ah a kinai penpen in ah Tonu Maria hi, a sanggamte hi cih ciang bek um in ah amau tawh Topa Jesu kul ahih leh amau a kinai lam phawk kha lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah amaute pilna pia nuam hi. Na nu ci pah mah lam hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, Pasian thu za a a um a nuntakpihte in ah ka nu le ka sanggamte hi, ci hi. Tua cihna in ah bang a deihna hiam? Eite in ah leitung si le sa bek ah nu le pa sanggam hi lo in ah kha thu ah tua sangin a thupi zaw nu sanggam nei i hihna thu Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah hih lai mun santak ah Mangpau in ah exclusive ci-in ah hih mite in ah Topa Jesu pen a midang tawh khenkhian, na nu ci-in ah a nu pen, Tonu Maria pen ama a bekin na tuat hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah inclusive ci-in ah mi khempeuh amah kiangah sam in ah Pasian thu a um khempeuh, a zui khempeuh pen a nu le a sanggam ahihna tuni teltakin ah hih Lai Siangtho sungah theisak hi. Tua ahih manin Johan Lai Siangtho a lian 19 a neu 25na zongah en le hang, Topa Jesu in ah John kiangah na nu na en in ci hi. Ama i a nu, a leitung nu pen ei mi khempeuh adingin ah i kha thu ah i nu dingin ah hong pia hi. Tua ahih manin Tonu Maria pen Topa Jesu in ah amah nguak i a nu hi nawn lo a, mi khempeuh i nu ahihna thu tuni Lai Siangtho sungah lak hi. Tua bek tham lo in ah amah i a nu bek hi lo in ah mi khempeuh i nu ahihna le bang hangin amah tawh kinai semsem hiam cih leh, leitung si le sa a amah sung pan a a pian hang bek hi lo in ah kha thu ah Pasian thu za a a upna thu zong hong pulak hi. Tua ahih manin Tonu Maria in ah Pasian thu za in um ahih manin Topa Jesu i nu a suakna, eite in zong Tonu Maria etteh in ah Pasian thu za in nuntakpih le hang, um le hang, Tonu Maria pen nu i cih theih ding a, Topa Jesu pen sanggam i cih nading tuni Topa Jesu in ah a khuan hong pia hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, eite khat ciat khat ciat in ah Tonu Maria etteh in Pasian thu za in i nuntakpih zawh nangin ah hanciam ni. Tua hi leh Topa Jesu pen i sanggam hi ding a, Tonu Maria pen nu ci thei ding hi hang. Pasian thu za a nuntakpihte pen Topa Jesu i nu le sanggamte ahihna phawkin eite khat ciat in zong Topa Jesu in eite khempeuh ama sanggam dingin a hong sam a, a nu Tonu Maria pen eite nu dingin na nu na en in ci-in hong pia hi cih phawkin ah hih Topa Jesu Tonu Maria tawh innkuan khat i hih zawh nangin ah hanciam ni. I nuntaknate sungah Pasian thu nuntakpih ni. Tua bang i hih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.